So Fransi nalitum afan nilitum nang hang ateng pen media korte tum kibang nang pali ko nang tum pa kiro pilo kasi non sitame pini press meet kiro nang ko adim bangke nilitum dak BJP a party pen pini ki thak nang ko bangela henlo athe tuki damtang inut Ranjit Kramsa amuni ke BJP amuni lo Ranjit Kramsa lage ST Morcha long si secretary lo alang litum hukum sing teron pen peng ke hang alam thi ke klang along pen piniana bangke EPHLC tum pini gari lo parnisi ben lo tum party alliance pondo lasi militum ki pudun kangtung bangke personal ametara long party aphan isi ki pathe bangke lage chok chidei lasi laso putha ka bangke lage party pen party alam amasika chipodun abe la pen laso total episode la tuma kuri bangke political isi ali ke chu NG phansi la tuma bangke claim thuro holaso alam thi kang chap je phan bangke phanung thu kuksi la tum personal alam pen non bangke party phane pa divert phan la suang bong ben ta ka chu phodun de pin CM saraphan target point ge murdabad pu pen chenglok gunda pu pen chenglok la tuma slogan lapen ladak komanmat sikidoma komanmat sikavimata statement latum puda pakliar kali lasi la as a whole total aputha ka bangke lake bang personnel amitarang bong pen lapu both side ta case chipi alam thira tum arjun mango pro the law and order amitar long sigolo law and order amitar long do bomang bong sitame latum ke nona bangke kaprek ধারণা কিন্তু ইফিজি বার্ন করিল ইফিজি বার্ন করি দেতেন তাকো পিনিতা ধারণা দো লাসি আমোটিভ বাং কপি অফানসি লাতুম লাসো আমোটিভ কি বানমা ইসিয়া বাংকে মানে আংতং তি তুম আফান ইসি কি পুদুন কাংতুং লালো আলাং লিফান নিলি কি পুদুন কাংতুং বাংকে আজাদ ইস্যু লেক্লেম ajada isu le claim sita emotional blackmail ban bang claim nang emotional laso bangaphan aning ki pathi amitha aning ki thi air set from set lason amotif pen mane provoke kuri idang ne lasi lake bang personal metar lo preng chi hang pulo halda kona preng lo ne kopia lam lo ne la an rudure nang lo hala bangke bang personal alam si dam lapen non ilitum nili hukum singa alama bangta isia saubanang kokji hepi potma bangke hukum sing ke nilitum ta chini kadu beda chini laso a history alam jong si langdam pulo tangte inut bihek a osu ahem kichu biduna osu alam along kustame alang like pokso akes along alangke nonda dubo lapen pokso akes nonda jujje lape ahem ke chobidun lape ihi nanat lang namlo pulote aku receive alam dakla lasi lahai kaduk beta court along alam ki dotang do lape non huladak kedam amenta mohon tiso amenta endet kumamanne amen ki endo hoda amunit kavive tuma amenta haladak enare lasi lapuson kachikoi pen kumane personal alam pen kaprek party nat ke daivar bangke lake mi sense deji athe BJP a party longta non pini ke munit ke kom puke na matharang ne sita BJP a party atumke pini sita me peacefully alampen lape insam jin nai pusi laso alama bangke party alam lo wanwe sita pini non ana bangke latum party afan kaningje abisilit pikan lasi labangke mi uang the kalidaji lapen lasuang the kabang bangke lake mimi daji lasi halatum ki claim sitame munir afan emotional blackmail pen bange claim danang ne jong si angtong ti da jong si peaceful ben si claim pulote kona ne dim pen parjuje pin pen mania hema thengnu long nujok ki somda permission ave ajada ave pen nujok ki somda
lahai itu aphan attitude ke mesen aphan ke lasi non ini tu matha nei bangke non laso puthak penjong si ahok ahak la dambom pulo tangke party na jong si wangbom pute nitum ta party pen bangke nitum ta workers along party along chingwai na ko lasi la bangke isi kipudam kang tung dolo lapen ladak along jai kathar afan alam sida itum wanang ko athe jai kathar ke rat afan kipachok bay ke lake nini tume victim bole si bunda cho athe pipot ma pune pui bangke aprang na ninje non ta ninje monon pile ninje bomi athe alang li afan pinike latum APHLC benge autonomous state aputhake nilikai da ninje lo memorandum na hokta piram dela DC office me ta latungi pakta memorandum theklong lela dispur long ta autonomous state memorandum e pidam theklong lelang tilhida lelela sitame jakas ahut a movement banke APHLC awi aprang banke jai gathar ke talks dolong lo hola so talks ke agreement awi pin pen jongsi talks pa jutkok pulote jai gathar lapen hala so hutame kumamasi kes ki doma kumamasi halda guli ki roma kumamasi ki thi tum phan mange respect pepin etum ke movement ki claim atum gali pusi lasi lason alida ratum si lapen jai gathar ke sakuri ki claim bo mahut alangli officer do bom hut DC do bom hut karbi akhe aphan kon lo contribution ite laso pen bang thulo latum 24 plus kon ta latum ke mane pilo keche aso fan mane voters pen inthan nahi puta APHLC tumsi issue ke hijack sita APHLC pen le laso issue ke rise kali mati 24 plus pen sila tum ke rise ta laso issue ta latum pachunche ni lo pachunche si ako APHLC damlo labangke opifan lo pulo election ke pathui fansi APHLC a concept ta aprang ke jongsi langdam lo aprang pen jongsi langdam lo pute aprang ke all party chingrum si APHLC ke sing lapen asam along ili tuma phan language ki a ek nang ka impose aputhak pensi ke sing sita nona bangke pilo jai kathara party bangke asam along okhil gogoi aphan lurin jutti aphan lahai tumen chenglok atuma phan bangsi alangli ke pangrom pensi akola so party ke sing pulote koansi mane laso puthak pen jai kathar karbia khey aphan isu ki pachun unjima hala bangke ilitum langdam nang kogi anchot kalilang latum re-election alamta ilong ta haidun didet lo BJP ke karbiang long 26 seat along pen 26 seat ta rat ahir jume rat atum kanghondun pensi 26 seat haidun lo hol so 26 seat along rem lab afi bangke jaiga thar tumke re-election dowekpo ku alam pen kiduk kilak arat afan tangka kirung alam pini chini paka re-election doji amen pen tangka rung si kumani ke lada khan ka chior do tum pidun lo kaching hon hemprek amen pen potu ba kumani ke khay amen pen mane ke henga chior tum mane ke sangti ki fur tum mane ke auto driver tum kaching hon na joini pen si ki claim pa me jibon pusi alang lituma bangke la sohut sikai ni pen patame हजार pustame tangka chirung si paklem lo la so tangka pini konat lo hisab ta ve re-election manta parsuta ve noni re-election dolo ma re-election ta ve lason thak si kaprek isu mentune ke mane case ka chidan dam je isu men pen poisa rat afan kiru mentune ke lotaria men pen poisa rat afan kiru lapuson mane APHLC pen rat afan ka chongthui rat afan ke pamanghu rat afan mane hala ahok pet ki claim rat afan latum ke pamanghu bangke pini dhora cholo athe people si dhora cholo padim ki pudama bangke isilang name lo pulo tangte non maximum APHLC long ki claim leader to abangke ongdung BJP nat banglo lapen adhe ka bangke APHLC James Hansen asidolo athe pipot ma bangke re-election alam ta jutko hemprek alam ta nahok ta palili det la kaduk kawe ese hon langdam lo pulote
jai kathara tum a party bangke pacho baik pik lapen lason emotional a blackmail a isu ben sila tum bang pathuro lasi ihin na lam dai pulote non hukum sing teron pen kachifo alamalong bangke dak party van videt sia kini pon party van videt sia kini pon athe pipot ma hukum sing pen Ronjit Kamsa tum ko pini tum ke pakking nun si pakking nun tunai ke pakking nun jong si pakking dun pulo tangte laso bustu bang ke latumang bong misunderstanding dolo pulote misunderstanding ke doduna phan ke karchut dun kalira misunderstanding ke dotuma phan nang tum ko pilo ahok pet alam ubang ili tum pakking nun pulote laso isu bang ke lapuan ke the damia isu galidat ta sita non bang ke people laso isu ben bang ke politics ki pathu idam na bang si damro lalo lapen ladak ke tuliram ronghang CM sarafan man ke the nai ili tum mane ke pini itum Dr. Tuliram Ronghang CM thai ko mane le CM ponot kacho podun ave pina phanjong si nang likaida mane gunda nang likaida ke theklong ke negative pulote arni sibak APHLC ta positive adhek adim theklong tha bangni pudamo athe piposi theklong tha puni pudam bangke pinili tumalong MLA asit aprang ke ili tumalong sit live pini sit phojong si ke pabat pulotangte ili tuma CM Dr. Tuliram Ronghang ke claim pon a joini pensi pini ke ili tum sit pho ke long lamet ameya phan aprang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen budget along sikai sida ki pipon bang avela grant and mentune council pen ka chirap le kapre kalam sita non bangke CM sarsi 1 crore pineng aningkan anke pabat kon erlo Dr. Tuliram Ronghang CM hiboma ahusi Karbi Cultural Society afan ke cheng lak hopen pinge kuti si non state government penang grant si kuti pli 4 crore run cultural afan ke pa develop jamen pen pinge long tanglo lapen la solong kaching thura towar si alam le langdam busame ajat le tum chipu ajat le chipu sitame difu taun long jong si tum pini Karbi Anglong difu taun jong si ili tum chipu damlo pulo tangte difu taun long kachilar ke dolo difu taun jot kali pini ke nang no lada khawra ghat pen ha west Karbi Anglong kita matwar punon dok muka pe ha rong mongwe nat kita matwar punon four line punon lapen rong laso kaprek ali long puno sitame pinangan ka development ka chingthura bangke atok anu sitame pini bangke ahok ahak langdam lo puno te borpung tarapung anta ali towar kiliji kile lo angdeng pini ini tum theklong lo puno tangte lahai ke latum theklong le sita latum bangke lapen ladak adom tin da lang jun non nei pu central government pen ateng pen non ladak claim bom lo jol jivan mission sita ladak claim pon bom lo la sualong adon tin da an mum dat nei pu ration card dolo Arunodaya dolo job card dolo lahai prek jama scheme banke kidu kila arat alo ini tang lasi last kijut si CM jituniki alang ki dreams alang rat afan non lam than bom public interaction CM sar interaction dam det pen banke rat atumlong isi kacelar lapen ning ki the lapen ning ka arong do people lo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council si homosti along kodat ni ke dam de pin hadak EM ta kile dam ki kom CM da kile dam ki kom MP da kile dam ki kom MLA da kile dam ki kom adimalong son ba develop homosti ang bong ka develop ne long le ke dam kali develop le muchot ki dam pen 30 department pon det hadak party alam pu pepin hadak party alam pu pepin si haladake party alam ta kapre ka party banta hanglo sorgari gambura fan hanglo lapen ke thek kere tu fan organization da KSA tu banta hang pollo lapen KSYC tu banta hang pollo kapre women organization nu banta hang po prek jam tu hada chitong dun pen session ki pidun CM sar fan lason claim te meji busar lapute claim te meji busar pu session ki pidun ahir jume ki pidun adhe ga tu sorgari gambura tum adhe ga tum ki kapin khadun sar ni tum ke mane tum pulo ni tum ke alina langadim fan ka siksak school of fan ka siksak pen chenglok anton open discussion kula kuli pen
kaching wai itum ining chichor pen kaching wai kaching sai pen non iprang kengkam kachijora bangke ilitum mesen atwar ki dam je phan pu CM sar dam det pen bangke APHLC atum arat tame pinangan theklong lo laso along nang aning kachirui pen BJP anat ke bang pen ilitum along ning isipet pen ki tempon je along bangke alang litum ta kaching rumbang nang dun laso ang bong long pen ki thinaya positive bang lahen lo je non present along ke ilitum along det kali karbiang lo context long det kali India na hok sita me doan movement ki claim a party tum sita pinike discussion along sidolo even Northeast region pulo tangte NSCN IM ke ka strong nai lo sita NSCN IM atum sita me pinie bangke latumta government ka chingwai ka chingsaya phan latumta kengkam chiornang ko lason thot thak si ilituma CM ta lahai pin khadun pen da karbiang long ta rat thurpak da ke bon kankir dharna ke do armu gachi jeng pen chenglok ilitum ningkan thongkepra sirkep aprang ilitum claim lo SDC amen pen itum 30 department one lo man dolo sita itum hemprek kalilang ihina na thu lanchot ke long lelang itum soluk sodak hile kaman pen si itum ke chesong nang populo hala sohuta ilitum along bangke la hala sota itum bangke MOS 1 la pen MOS 2 an ilitum chitok konno sita hemprek kalilang sita ilitum kichun ponjia phan lasi non present na bangke ilitum koloso atwar pen siklem nang pata to tangte non government atum chedon khordo difu dispur la pen Delhi an sitame BJP a government chidon thorapot CM sar bang pinkhat lo party alam pen bangke autonomous state alam bangke vote hang inang nelo autonomous state alam ben ke party ba thinang nelo ning isipet penle ilitum kaching bai kaching sai phan ilitum barlo nang ilitum la bangle pichipin khat nang usi chu heta non het jong lang Omar Singh Tiso sar lam ningje je aprang parliament long ningje je aprang karbiang long team karbiang long pe dak barlo kijapon Dr. Tuliram long hang japon si CM sar japon si hu Delhi long lelo Delhi long chingwai pensi dak Dr. Janto rong pita do dak Elvin Teron da do Dharam Singh Teron da do son karbiang long intellectual atum an chingrum si hala dak proposal pilo ituma MP phan paning je dun lasi adhe tum question ke karju do dak laki aprang da ningje lo ke aso hukum sing men chenglok kaprek APHLC tum kaning je do sita aprang ke Dr. Janto rong pi kaning je dun bangke opposition IMP sita non kaning je dun bangke laki nong ruling IMP si kaning je lasi laso difference ta itum lang nei lapen laso along pen non bangke government atum ke hang thu bangke ili tuma phan constitution lok amendment nei pusi 125th amendment na phan bangke ili tum non ke laso ang deng tambom 125th amendment along ke copy pc thap nei ma pulo tangte ili tuma bangke non ki dam tangte electoral rule le somar ajar le somar sitame itum governor aphan kapin khatdan un ajako lasi governor aphan kapin khat una jakong bangke non laso amendment ahut ponte mesanji amendment along pon nai pu penga chingwai si ilitum proposal pidol lanchot kali ako ilitum along pen mane ako laso dim along direct funding aphan ta ilitum article 280 alam bata ilitum la dak 8 dun la pen dak reservation alam ta ilitum 8 dun sita pindangan atum la dak reservation aphan ke kroi kri atum do laso pen aka siksak masap odo lakemo itum apor hut itum chithan loi sitami pini jong si langdam lo pulo tangte ese pulo bangke APHLC lo a party bangke non na bangke pilo goi thoi bangke aprang ha re election do nai ke che fan but than nai bu penang komchot nang komchot pinyana bangke ilitum theklong lo bang pharo isita lengune dat asona angdeng de rok la bangke rat atum alang litum na chichini melo lasi lason emotional blackmail nang ne bangafan lapen lasodim long nilituang tung bangke Ronjit Kamsa alang litum hukum sing pen kachifo alam the abangke lake personnel bang ametarlo lapen prenga chi hang ko alam lo posi laso bangke party ban videt nei lapen lason provoke kuri videt pen ako jong si provoke kuri party atuma bangke pinike hu rong arat alo bangke ilitum ta leaders atuma bangke theklong oide jihatang message kile lo bangke kapre ka message le rokta hai lasi lason ka pachobeya party lapen ni 100% pudagi APHLC ke hemprek ki hang a party gali
hemprek ki hang a party afan ka disturb a party lo EPHLC lagi lapen la suang bong apula langda ben lo pulu tangte jakas a tox ki pa jutkok hen lo approp lo jai kathara lidar ke lapen la son thot non jong si government atum tox wang nangji pulote latum non la so latum a party atum la so ka chesong haiji aja kong pini dolang ma avelo la si chesong se latum ke ka chesong party kali la si non CM sar ka pin khat along si APHLC a hokpet hala han ka chojor hala otto kive hala ilitum katu kavistame nilitum anda hemprekar ia rabina nilitum anda hempreka phan kenang jia rabina lasi ilitum bangke non kichun unji atwaralong chonghong dun sina ilitum jong si kipachun una twarlong dam depen kichun uni atwar dam rong pulo tangte ilitum ke lake muarni si twar ke manghu son mandaji lasi non kadu kave karbing long rat ka chingrum along ilitum hempreka phan 125th amendment ke pachun aphan lahai long bangsi itum important pinai non important pinai bangke hukum sing teron hola arluso phan ahen ke chobi tum han ka cholang rempen chenglok ongdung latum video chitame kopilo film along society long bestame alang lifan out there lahai alam thepe itum personal alam thepe itum lutunare lopulo tangte ili tumke kuma phansi hangpi hempreke karbia khai phan ili tum ma phansi itum iklempi karbia khai phan pulote karbia khai tum pinda ning si dolang lapena kaddu ko banta nilitum ke ning oya lama ve lasi wangnang po klem ra petnang hempreka farman longria farman lapen non KCS along sitame ilitum ning sitet ten chingrum pensi ilitum klem pachun pamika nai putansi nilam the ington kon koklo non market besang press media court itu naten spokesperson gai lai chaning leng naten Ronjit Kramsar ji foto lasi mai penangan ta thamno non ban ke anisi a घटना ला पेन APHLC तुम डायरेक्ट मने इसी abnormal views के क्लाम abnormal views इनो तो मुने तुम बाई से leadership तुम long man क्लाम प्ले abnormal views ला पेन के aimless ला सो leadership ला लो तंगते general people तो चिन्ने के अपाताई नेल तो पुलो जे mental degradation ऐसा जे क्लाइंग la salang litum dorsing rong hang phan attack je ingcham punang kudet map nang chang nai la so explanation sinili pi po bang he ko som lo map chang ni ko mat lo mental degradation ko mat lo aimless leadership ko mat lo mane point blank ka ba bil ko theklong lo ani sihat alang li preng chang no Ronjit Kramsar alang li lo preng chang dam lo preng chang dam pulo tangte Ronjit Kramsar phan se target nai preng ka chang dam ke Ronjit Kramsar ame phi ki kai ke Dr. Tuliram Rongha justified kali total justified kali lage target bihin homrat lo lahlo lasi tumi pu je isi a songja ja ponji pulo tang pe clear cut isi ambition do pen si claim nai pele tumi pu hola dak jirpo klang kle pin BJP atung pen BJP amen panalang li ke poisa ka choram nam ta kali ta kangton ke kadu ko BJP phan kangton ke me phigi kai ke Dr. Tuliram Ronghang phan lasi del tungi puji bo bangka alang li tunga bangke epiloma medical lasu test nai laptum medical test nai how much their brain is active or disactivation la saputha bangke chi kene nai lasu clear pinai kupe pulo tangte mo pher bangke anutin phanta ington tap ington thrupo mai me phanle pene pusita hok mai me nutba phansila ke sorsa po lasi alang litum lasi map chu hang nang ji po ba pini dharna kido unjustified police law and order atumta lake justified kali alang litum lasa point jiwan ke alang litum phan arrest back nai nel tuma demand arrest back nai lamake lake law ta permit kali lasom ke justified pione lasi latuma alobang latuma thinking latuma policy latuma piloma akedar mante a brain behind mante latuma screen behind kumai me dolang ma pusin tuma bangai ke pu pirthe puthat pahiruk bok je phan latum aning ke hang dong isi notta ki me theklong le ino tamune da phan pulo tangte la so mune da phan ke manghu me munit atuma phan bangke kanutin ta human being
munit pulo tang te munit hisab kene ta alang tung kitin ke mesana munit apanta ka chonghu tin kok ka chonghu munit apanta akime tin rong pang thek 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 kasi pang thek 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 munit pulo tang te lasu leadership ke ana bang ke aphidalam lo isya khaya long ri pa jok dia phan ame thanga khaya phan ka song ji pula tum je tu na ka seme la ke pon e pon thek thek laso puthak sinel tum ki pu bang ke ralo je non alang tum piloma laso APHLC punon nang hachik krong don je preng ka chi hang dam along mai me pene chonghu chonghia long anda ka defend dia phasela to bang ke nonge thur pa ami thanga long le phelang ta ahoi chi chini ne si jai kathar ke hola khotpute do mode hola da pilar somdam lo hata da ahem phu doko Polilal bose long ahem pu dokok. Hola ahem pu dokok alang abang ke cicini ne da. Tamne kamanghu lok kan se kami klam pulo tang tela sekar biang long arata tong ke lasona HL sia bang ke ladak abang ke papa widat nai. So bang diteng pu ye bang ke. Dissolve nai laso PHLC bang ke. Laso leadership ke fit kali. Laso khe longri kija ponja phan. Aklim angfar heme jangre kiduk kila karata phan. Kija ponji ko phan. Alang litum kaningye bangke lake blank fire lo anghong we chipadang latuma bangke lasi non ladak bangke alang li phan arrest nai immediately police tum sang sepin ta talang de phan tarlip nang ko latuma phan piloma punishment pisi interrogate kuri nai alang li tum bang apho tarlok akam claim bangke mane piloma unprecedented akam lok salang lo tum ke claim itum long lo poisa ka hangda minut ami phi me kai ke doctor tuliram long hang phase ami phi kai bang ke lake majok ta accept me mai me ato phai ka chong hu lo press ato phang koi lok bang ke lake jok che hola jai kathar bang son thak ta thik la son thak thak lo ino da press phan arju lo bongo sena pulo alang phan sa ko bongo sena eri kono lo bongo sena press kono lo bongo sena ke wan chenga bang pulo te jai kathar lake to kadu ko da chini jai kathar binong lasinel tungi puji po bang ke lason hello je pingila dak bang press pilom preng ka chi hang dam long ta alang litum entar phiar mai me pilone poisa ka chi hang dam komalone dukan ki dia to phan ananta kadu ka we phan pangrom tak pangrom fru thanga em les ave thanga sincere we ta dedication ave lason song bang ke la daga bang ke karbiang long bang ke ko mang hu bang inton sirak nai autonomous state ala mo pa ilitum spokesperson na kai tan ingelo delhi parliament long piloma la ruling party bang first time autonomous state along kani at least isa akarsi do nai opposition paling na kai ke ma kang tom lason bang lagi kali lagi politics kali la bang ke lagi abnormal politics la salang li to phan nel tang puji po bang ke arni si penangan APHL sa songa tum amen klang pinita dharna do ako penap ta pin ini pipi ni claim je ta kachisek do ta hai la hai aputha ka bang ke BJP atum ta la sona bang ke koi thap ke koi thru bang ke chichak che BJP atum ta athen ni tum ta da ke karbi phan ke pa jok je phan se ladak kam ikle ladak karbi phan ke pa jok je autonomous state palong je phan se dak sacrifice atum do pik non asiam dr tuliram long hangman chenglok penang atum ke ladak sacrifice atum sikong lo alang tum ke la sona sacrifice along notable isi alida along awi ne tum ke theglong le la sila da ka bang alang litum kaduk kawi ne tum chuning ria bang ke lalo je immediate hukum sing teron bang number 1 no nomor hem bang sambeng nang hukum sing teron along gropen hola kaprek kani je thap mohon tiso awi pen na phanta mohon tiso do kusi jipu hola kumai ne thegun long le pen na phanta anut aphan ki koi thak long kiri tiso dak nelitum media amude da phanta longkiri tiso do anut aphan la suki koita baba interrogation pakka je aphan police aphan map selang lito aphan punishment pipen latum aning kamatha alam ulai vek nai la hello del to demand immediately hem kang something serak nangko bulate la support abang ke aphit ong ma spirit dobom ja phit ong mane indang ong lo tongte situation abang kopi ton cheplang puni tom thekle ate kipa chubai tan salang ke kipru kipa chubai alam si prudut
isinap ta mende isi waidak a destination awi lasi piniladak lang to press conference ahin pen la solam the puthak parki dak pakanai alam li tumaphan beli tum ki pualam the lam PSLC kan asal puthak ke songmong program kan ale tum BJP kan kupini ai step kedeng dia kan ale tum ka jese ke tingwai claim nang ko lage jong si mane nilitum ke laso extreme atum jong si dambom lapen target ki kopilo la tum ha a motif si nitu ke kachini gang tung lo athe bang personal ka chi bhong jong si la tum party ban det pulote mohet be sang than lo mate nilista mening je lo mate kachi bhong bang personal alam si la tum bang ke ame fi kai ke hukum sing teron pensi ronjit kamsa si kachi bhong ame fi kai ke jong si Dr. Tuliram Rong hang CM sar fan a slogan bang ke mane MLA fan mane IM fan jong si udam rong pulo tangte a intention e pilo motif ke ko pilo pulo solam ma wala lasi lage nitum ta ing samjin bang dono dagi lasi laswa adai bang mothe ni pi bang ke latuma pha bahini ke chi bohong long ke pang sama fan si session ki pidu nai ma tangte latum bahini ke chi bohong alam long si tum kar bidu ala celang silet nai nili tumahin be matha ke latuman session PC ko PC nang tum nang tumang bong ama la nang tumang bong ci clear na ko bang si tum pudu nai mati ini pirang kya thing tong di ka thang je lo BJP tum PSLC ke klembang pura pen student leader atau makan patai potrok ke ther ke hap gundagiri ke cetaklan kolam di siapa yang koblo ke cheng malo la lang nang po ha nang tum da lang pa me ka tha hala tum lapan ko bipo lo komen tu ni BJP ahin pen komen tu ni ke cheng ko son duma ave alang tum ki putang alam posi la so ka repeat pot ka reply posi lai homu gido ke yong si alang li tum yong si juno pik pen ke tok do nang tum non hera tek noin CM Saraphan atumi ni pine Facebook no inu fake account pen ka aka kupine teki ki pacho alama ka use do nang tum tek non thai so la son yong si tok det pulote case FIR pipide poma la son yong si claim det la son a wording yong si use det pulote la si kunat ni nang li tum BJP pen ba nili tuma lidar atum ke pangcheng dam duma ave ke pangcheng ke kumadlo e PHLC si pangcheng pinidano nang ni tum lang nang pa mekana pinianda ni tum normal long si dola sita ke pangcheng kumadlo ka provoke ko mamalo dak nang ni tuma thengnu si rate chini lang lasi lahe emotional pen bangke moni dan blackmail nang ne kimisena to war si dam nei lasi non iritum ke mafan lo karbi akhai van si karja karbi long ri van si karja pulo tangte karbi akhai ba pen karbi long ri angbong bangke adhek alam itum media lo adhek alam itum konale level lo kontisi ini tum mesen adim lo ansi ini tum solution chipi thek nei puba ladak jong si komani yong si laso dim long alang mithang interested emotional amhang chipa set chipa prung set pulote like motif dolo dang opine something alang li target do hala so puthak ba lasi hala so teng pensi hukum sing teron phage arrest na ko aron et apen hukum sing teron long non masi law and order situation phang homa la tumadan arrest na ko karbi go back puge first time lo theglom karbi go back pu kumatlo lage karbi fasomone ke karbi ta phanda chini ne ami thanga longri phanda chini ne komas ta chini ne khe longri alam chini ne sono to kumatlo moni no puena to APHLC moni chita ni tum hola phanda bang non ma pari re lang ta pari re ki chita non ke prenga chang dang alam pen si BJP phana hi ko BJP atum kadu gawe non kang ni from tim karbi anglong kijapon na leader tom puene hadaron na munit tingkok maladak ki thek kire munit do doctor engineer dum tado da qualified munit tum tado ta nil tum pupe ke ta la chong phone phan nep nai pune tum po bang ke la hello kumat lo la so kena instigate pulo tang ke ronjit kram sa prenga che hang dam pen ame phi me ki kai ke karbi anglong a CM pha la ke justified kalimate la ke unprecedented la pen condemn strongly like pinrem vek nai karbi homas ke thek kire tu karbi anglong a society katuk kawe tum thala ke pinrem vek ni target kali like target bihin homra mo pen ki pula hello la sila tum bhan ne thumi pu bang ke la tum a mental pini problem doma
latu ma thinking along bang target ihi konai ne bang sige pang bob dang kopia motif lo latu lason screen behind kopi lo laso bang sila ke lamso kali hari alam lah bang langdam paka pulo tang pe chua phrang a meeting along panel tum ni isialam nenge lo Pakistan along isi corruption amen pen president of Pakistan aphan nep nai pulo Supreme Court of Pakistan alang phan bang kaduk awege kroilo corruption pen Pakistan kini aphan nep nai president phan pulo nep dat pen bang alang li phan bang ke rat public place along si kongjok nai lapen 2 kilometer ki thur nai polong bang ki thek ki re to bang matha delo kopi lo la kola dak pasi thek long lo kola so Supreme Court along Pakistan along a Supreme Court Chief Justice bang ke apu kini abang kali apit thek long lo ke kam bang ke piloma bumerang jiplang delo thek la son thak sinon ta dak pe la son munit do preng che hangdam ame phi me ke kai ko man ne pha ronjit kram sa si preng che hangdam la lang pu we amina ta press statement la piloma ti preng jang na preng chi pinoi ko pe dor kar lo la kadu ko phan in tom pro ko pe dor kar lo BJP phan kadu ko phan pa pho pu ko pe dor kar lo CM phan kai te ko pe kam lo mohon ti so phan kai te ko pe dor kar lo longkhiri ti so phan kai te alam ko reply chi pi nei aku reply cipi serak re pulo tang temo pelas nel tum pulo nel tum taga pege agenda do ta hai